Ama hi mi kineosah. Themkhat khat mu jongle ipi setna um am na. Dam nei hi thim jo. Mil jou ponge ka na lungset sa. Silum ka mo tui pui ana. Hi, hello, alamdang e media vejo se nabon uvin, janpha, janpha kahin ti lona chu, ihetsau hijongle avel in hin seilang, naosen teni ahung imut phat na, jan sot nung, jan khang nung a hi video kahung kikap kit ahitai. Kipa um e, damsel a kimuto thei jiuvin, amavang, tuni hi lungthim noplouna tah khat kanei in. Hiche chungthu a hi chomcha phat kahin man nom in. Inam sung uva lunglen la sa them tah Lenboi Touthang toh tuni nikho hin kakimuto lhon in, kakihoulhahna hun banga chu ahung che ahile tuni hi keini dinga den khat na kikhenna, kikhenkaona khat alhung tan. Kagel ahile hahsa kasah lheh jengin, hiche video hi chomcha phat kahin manna dinga hin lunglut tah in ana ve kit u hitin, ipi jeh a ham ti pa hi, ahenom tahtah jong i um ding u, ahenom lou jong um mai thei intin, ipi hijongle khat le khat ikingailut u le ikisupport u vetsahna in video hi lunglut tah in achaichan ve dingin kigong leu hen tin tepna kahin nei jin ahi. Tuni hi July, ai, sorry, August, nisim 6, kum 2025 ahin, sun hin Lenboi Touthang toh kakimuto lhon in, kakihoulhahna hun banga chu ahung che ahile kahung kikhen lhon ding ahitai kati hi, ipi lamdol a ham ti hi alungdong, alungthim tahtah jong um diu hin, hiti hi. Nei hethem uvin lang, tulai hi season weather jong ahoi pon, go le dai jong kisuh pon, kalol jong ana thim in, tuilum jong kahin don jiji ding, nei hethem diu hin. Alamdang e Media YouTube channel hi ahung kihon lona pa hi, hinge kei a konin jong lunga kagel, kapohnatna ijat ham khat um intin, chule phat masa, video masa kahin min phat loipa Malsom Gangte ahin, chule lasa them, inam sung uva lasa them a ihet u, adeh a tulai a, Anbang Ka It, chule Tara Rara la athah beh a recording hin bol Lenboi Touthang. Keiho chang hi, kahung kivop uva, Alamdang e Media YouTube channel hi create hung kibol a, hitia chu content ho neo neo a hi kahung kithoto u ahin. Kei a kona chu ahile YouTuber kahi nom pon, YouTube channel hon a, loi le pai ho toh kivop ding ahiloule hiti ipi ipi ham video creation bol ding ho hi kana lunglut pon. Amavang kei kalunglutna chu hi ahile, lasem, thusim shoot kiti ho, ahiloule film making ho ahin. YouTube chu kalunglut poi kati vanga chu file koitup ding ti hi, apoimo khat ahi kit jeh a chu file ho, video album hihen lang ipi ipi hijongle, eia kona creation hung um ho hi iti lamdol a koitup ding ham ti hi ilunga kigel jing ahin. Hiche na dinga chu adeh a loipa Malsom Gangten pan ahin lah jal a chu YouTube hung kibol a, la video ho chu kholtupna, document box a hung kinei ahi, tools khat a hung kinei ahi. Hiche na chungchon a hin, adeh a Lenboi Touthang hi, a-o hi, apasal o in, opi dop dop khat anei in. Keiman jong kangainom mong mong. Kaja, a-o kaja masat pen nia jong kangainom, tuni chan a jong kangainom nalai, a-o kangainom na chul lou lai chule. Ama hi mi kineosah, mi pontho ahin, kivoppi jong nom in. Pu Manglun Haokip koma kakalsong uvin, nang bou nahi Tara Rara ti la hi, ken kana thum in. Hepu, hiti tabang bang lunggel kanei uve, tia athu phone in jong kasei masan, in a jong kaga kalsong uvin, ahile ama jong lunglen tah in, tute khat akihi jeh in, eingailu mama in, kasumil thei poi, kapu Manglun chunga jong hi atum beh in kipana lentah kanei jeh in, aman eihin phalpeh jeh uva chu, Lenboi Touthang hin recording ahin bol thei hi. Recording kibolna hi ahile, ahenom i um kha diu ham, Tuibung Bazar sunga S Hopu in music studio, recording studio ana bol lai chu ahin, ama koma chun ana kikhum ahi. Hichea kona chu abanbana la ho hi, Ni NC Doungel koma jong kikhu lai lengin, Miljo Pungi Kana Lungset Sa khu Ni NC phalna kila a, a-o kai ding dan ho, ipi ho hi, ama in hiti ding ahi, ati dan tah chan chun kisadoh jou hih jongle, ama deidan chu jo thei chana pan kila a, Ni NC Doungel Lasemnu lunglhai tena ding le listeners ho, ti chu la hi ngailha ho lunglhai tena dinga chu pan kila recording hung kibol ahi. Miljo Pungi Kana Lungset Sa hi video album jong ana kibol in, Alamdingi YouTube channel a hi upload kibol a. Hiche Alamdingi Media YouTube channel a hi hin seibe kit lang, Lenboi Touthang a ding folder create kibol. Atum beh a ama la sah ho, live a performance hihen lang, ahilou a le studio recording, lyrics video tobang ho hijongle folder khat hi create kibol a. Kei hin, chenna jol a chu khosung le houbung sunga dinga jong folder create separate na kakoi a. Chule la sathem, cassette album dungjuia jong tia chu atum tum a hi file kakoi tup ahi. Hetthei ding khat na chun Pu Lapa la, Thadou Kuki pao a hin Simte, Kom, Zou kiti ho jong Pu Lapa la abung bung a um ahin. Lyrics ahilou a le title ti ding ham, ahilou a le a la chungchang hetgilna neinom ho dinga la note ho jong kikoi ahin. Scholars ho, ahilou a le lekhasim PhD bol ho hin, amaho research, ahilou le amaho simmun kithopi dingin jong YouTube channel hongdoh kha kihi jeh chun contact ahin bol jiuvin, simlai chapang tamtah in jong aphatchompi ding kagingcha in. Hichea chu Pu Lapa la chondan lui ho ivet nom uva le Alamdingi Media YouTube channel a hi Pu Lapa la ho anam bah bah dungjuiyin akikoi e, ti tah chun kahin sei thei hintin. Hitia chu kum sot tah hung kimangcha a, dinmun hahsa hihen lang kipa nikho hijongle, gojut daikai noi itobang phat hijongle, kiloikhom a phat hung kimang khom ahi jeh chun, kakingailut nau jong akhangtou cheh cheh in, agil cheh cheh in, ti ding hintin. Adeh a ipi jeh a chu Lenboi hin YouTube channel separate ana neilou ham ti mi tamtah lungdong ding ahin. Hiche Alamdingi Media ama kikoi hi, ama channel kha ding, ahilou le ama channel ahon theilou ding ti jeh jong ahipon. Channel hi Lenboi Touthang kiti a YouTube channel nahol leu chun namu diu ahi. Aum ahi. Ahin, ama hi khoni ahilou le mun ni a um kiti le, permanent address hi, kei het dan in Khangbarol ahin. Ache kha na um uvam, na um uva le comment section a hin sei uvin lang, Khangbarol kei avel vel in kache kha tan na. Hiche Churachandpur town a kona hi mun gamla tah. Lampi jong hahsa tho, jot hahsa tho ahi vang a mun lhun le nom a nom hi kho nom tah ahi. Chule hiche Churachandpur langa jong, TM mun a phai a um in, hitia mun ni a kilhoh le toh, network hoilouna um ji toh, ahilou va le, ipi ham ama jong hi kei tobang a mi jachat se khat ahi in. La sa a microphone toh ahile kiho dedet vang a hi public appearance kiti pa hi ana ngam behseh lou. Hiti khat ahi jeh a chu, kei chun channel kihon vang a hiti chan nunga hi kalung kamel kilang behseh lou, ka o vang chu gingdoh jin na. Hiti chung hi ahile, kitho khom khom a, ama dia jong pha, ei dia jong pha, tia chu file koi tupna dinga chu Alamdingi Media kanei u ahin. Tuhin, adih in Tapkong Jaila ti hi Pu Jampu lamkaina in ahin bol kit tauvin ahile, Tararara la ahin, chule Ni NC Doungel la bol, An Bang Ka It la jong hi athah beh in cover ahin bol kit in, hiche jong chu, Tapkong Jaila ajaovin, mipi tamtah hin ingainom uvin, ilunglhaipi uve ti hi hetthei in aumin. Hicheho a kon jong hin adih hin Limboi Touthang a dinga separate account ahilouleh YouTube channel hi miho hin, angailu ho hin ti jeng utin, avet teng uleh asuhsah um thei jilou. Alamdang in media folder khat kikoipeh maimai jong chun ichan ham khat ama a support nei kiti vanga chu limitation khat um ahin, aman deitah a handle thei kit lou. Hiche kah lah ho jeh a chu kive a, ama dia jong pha ding tia chu tuni, August nisim 6 ma hi keima tah in Limboi Touthang YouTube channel account hon thei talou, access thei talou khat aumin, hiche khu i hung ti ding ham, remove hung kibol thei ham, kibol thei lou ham ti chu kihetgilna sangtah kinei lou jeh in aum nalai in. Ahithei le Limboi Touthang ngailu a support nom ho chun channel thah, athah le lui jong chu hetkhen hah mai thei hin ahi, hijongle asunga content, file um ho a kona chu hetthei hintin, alui pen a chun la, file upload kibol ho khu atam behseh pon, content get ham, sagi get ham bou um ding ahin, tu thah ahile, aman upload ahin kibol ji ding ahin, hiche ho chu iveu tin, hile hen, like, subscribe ho ibolpeh thei u hung hitan tin, ama hiche a kona chu channel monetization status ho phatecha hung lhun thei a, eihon ikipapi uva, like, subscribe ho ibol uva kona sum themkhat khat mu jongle ipi setna um am na. Hiti hijeh chun, avelin, nahet them diu kahin thumin, sinus jong kanei hin ka o jong hi agin hung kisuh ji lou mai thei, hijongle hethem u tin. Aman file ahin upload ho hi gave jijiu hitin, kithopiu hitin hile hen. Hiche a kona chu aman 1000, 2000 ahilouleh 10000, 20000 hijongle ahin mu ho kona chu production hoi jojo ahin nei thei kit ahi jeh hin. Aman jong eiho kipana ding, eiho lunglutna ding toh kilhonna pan ahin lah ding ahi jeh in eihon pan lau hitin. Khat le khat kihuto leu hen, phalheh inte tia chu lhangsapna kahin bol hintin. Ipi kakikhen hun ding ahi kati pa chu ihet them diu ahitan na. Alamdang media chun ama folder kakoi e, um jing nalai nante. Hijongle mabana hi ama ding channel athah kahin sem pauva khu, aman handle ahin bol ding. Ngailutna, kipanpi tona, ahilouva le, aha anom a kidel tona, kisupport tona chu tan ding tina ahipon. Account hi achom chom hung kinei ding ahitan. Dan khat a hung kikhen ding ahin, hiche igel ahile, kum sot tah, phat sot tah, hitia chu hung kimangcha kiloikhom ahi jeh hin, ahahsatna ilungthim ahin. Ama jong lunghel intin, hahsa intin, kei ding jong lunghel umin. Hiche pa jeh a chu Limboi toh kakikhen ding hahsa kasa e, kati ahin. Tuhin Ni NC Doungel la bol, an bang ka it ti la chu, Limboi Touthang ken jong kalhah lal vetsahna in hiche lai ken jong kadei lhen in ana ngaikhom u hite o. Pinpi sen sang thum bang ka thot ka nai, khanggun pi bang thum ka nai. Ena chung ei mu bang kam bun na, khen sing ding ding gen, ken bang ka gen, kun ka dong zo si. nasat nau vang. Chuchu khat hin tin, abanin Tararara hi shooting kibol doh lou lai ahi jeh in, Limboi Touthang in asa, video, visual album a kana bol u, Miljo Ponge Kana Lungset Sana. Chan ga ngai kit u tin. Miljo Ponge Kana Lungset Sa.